enkontru ohin mak halo, ne'e enkontru ne'ebé ke Sua Exelénsia Prezidente Repúblika husu para atu halo reuniaun regulár ho Sua Exelénsia, ne'ebé ke ami estabelese ona iha konkordánsia ida katak reuniaun ne'e sei halo kinzenalmente ho Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, reuniaun regulár, no mós kuandu bainhira iha nesesidade balu karik, bele konvoka reuniaun estraordináriu ruma kuandu bainhira presiza. Ida-ne'e mak halo. I ne'e primeiru reuniaun mak ohin halo depois de estabelese konkordánsia ida-ne'e. I entaun ha'u mai hato'o ba Sua Exelénsia kona-ba atualiza servisu tribunál nian ne'ebé ke agora la'o hela, mais ou menus ita halo saida ona, problema iha ne'ebé, solusaun ba problema sira hanusá, i saida mak ita presiza halo tan ba oin, ida-ne'e mak hato'o. Sua Exelénsia, primeira kestaun mak nia hakarak hatene katak, mais ou menus, atu implementa lei organizasaun judisiária ne'ebé ke Parlamentu aprova ona ne'e, ne'ebé ke kria Tribunál Primeira Instánsia ne'e 13. Nia hatene mós katak agora daudaun ne'e iha prosesu para atu harii pelumenus foun tolu tan, no mós agora daudaun ita la'o hela obra ba Tribunál Dili nian, entaun nia hakarak hatene mais ou menus até bainhira mak buat ne'e hotu, i bainhira mak buat ne'e bele uza, entaun ida-ne'e mak atualiza ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika katak ba sira seluk ne'ebé ke iha Tribunál Distritál, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau nia kompeténsia, Dili nia kompeténsia, no Suai nia kompeténsia, ita sei loke tan tolu, ne'ebé ke ha'u esplika ba ita-boot sira dala barak ona, katak ita tenta para atu konkretiza iha Viqueque, Ermera ho Bobonaro. Ho nia razaun sira ne'ebé ke ha'u esplika mós ba Sua Exelénsia kona-ba ida-ne'e. I ba obra Tribunál Dili nian, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hakarak hatene, entaun esplika katak ita iha ona últimu adendu kontratu, ne'ebé ke iha kontratu ikus liu ne'e estabelese ona katak ne'e últimu adendu. La iha tan adendu sira seluk. Ne'e fó tempu para empreza ne'ebé ke halo konstrusaun ne'e, hakarak lakohi tenke halo, hotu ona obra ne'e iha tinan ida-ne'e laran. Ne'e maka Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hakarak hatene katak mais ou menus bainhira. Ne'e maka ha'u hato'o mós ba Sua Exelénsia katak ita previzaun atu entrega ne'e iha Novembru. Kontratu ne'e ita estabelese to'o fim do ano, to'o Dezembru. Mas ba Dezembru ne'e aparatu haree buat ki'ikoan-ki'ikoan sira de'it ona. Mas ba buat boot ne'e tenke hotu ona iha Novembru laran para kuandu bainhira hotu ne'e ita uza ona tanba iha Tribunál Distritál Dili mak la'o ne'e la iha kondisaun loos. Ita-boot sira akompaña loroloron katak julgamentu ne'e kuaze juís sira hadau malu fatin, ne'ebé ke la iha kondisaun. Ida-ne'e maka ha'u atualiza. I atualiza mós ba Sua Exelénsia kona-ba Supremu nian. Ne'ebé ke ha'u dehan katak iha diskusaun, iha empreza ida internasionál manán ona kontratu ba atu halo dezeñu ne'e. Ne'ebé iha tempu barak laran sei halo asinatura ba kontratu ne'e. Depois mak sei avansa mós ho dezeñu ba Supremu ne'ebé ke ita sei harii iha tinan balu mai. I mas dezeñu ne'e, ou seja, sei envolve entidade sira Estadu nian, ADN, Obras Públikas, ho Tribunál rasik para atu haree buat ne'e ho di'ak. Tanba ne'e ita ko'alia de'it Supremu Tribunál. Ne'ebé ekipa ida ne'ebé ke ha'u rasik sei forma ho ha'u-nia desizaun rasik para atu bele fiskaliza durante empreza ne'ebé ke manán para atu halo dezeñu ne'e, bele halo dezeñu ne'ebé ke di'ak. Ida-ne'e maka ha'u atualiza. No mós ha'u hatene mós ba Sua Exelénsia katak komesa ohin to'o dia 15 de setembro ne'e, Tribunál sei taka ba atividade funsionamentu ba prosesu sira ne'ebé ke normál. Ne'ebé komesa ohin to'o dia 15 ne'e juís sira sei feriadu. Juís ofisiál sira sei feriadu. Kada juís iha direitu ba feriadu 25 dias. Ne'ebé durante feriadu ne'e, prosesu mak sei la'o ne'e, prosesu ne'ebé urjente de'it. Por ezemplu, prezu sira, ou habeas corpus, ou providénsia kautelár sira, i sira-ne'e, juís sira sei hala'o servisu nafatin, ho forma de turnu. Mas julgamentu baibain la la'o. Ida-ne'e maka ha'u atualiza ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika. Kona-ba Tribunál Primeira Instánsia, ida, sin. Ha'u atualiza mós ida-ne'e ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika katak iha dezeñu ida ne'ebé ke agora la'o hela ona. I ita tama ona ba faze atu finaliza ona. problema iha, kestaun balu ne'ebé ke presiza rezolve iha Viqueque. Kona-ba rai, mas vai ser rezolvidu ho apoiu Ministériu Justisa nian. Entaun, ho ida-ne'e tiha hotu maka ita finaliza dezeñu ne'e iha, ita hakarak ne'e iha Agostu nia laran, ou mais tarde Setembru laran. Kuandu bainhira finaliza ona, entaun ita sei avansa kedas ho previzaun orsamentu ba konstrusaun ba fatin tolu ne'e, Viqueque, Ermera ho Bobonaro ne'e, iha orsamentu 2024. Ne'ebé, se la iha problema ne'ebé ke sira, fatin tolu ne'e ita sei harii iha orsamentu 2024 ne'e. Ya. Kalkulasaun orsamentu ne'e, depois de avaliasaun tékniku sira hanesan ohin ha'u dehan ne'e, sira halo avaliasaun hotu tiha, depois iha, sei prevee orsamentu ba konstrusaun ba fatin hirak ne'e, mas orsamentu nia valór orsamentu ne'e halo hela, labele fatin ita-boot sira, tanba ne'e konkursu, sei konkursu públiku boot sira, entaun nia valór ne'e segredu. Dezeñu empreza ida manán ne'e, nia manán ho, kalau la sala, cento e tal mil dólares. Kompañia naran Guterres e outros, kalau la sala. Sira. Tá bem. Ha'u hanoin horiseik ha'u dehan tiha buat balu ba ita-boot sira ona, horiseik iha Ministériu Finansas. Katak iha duni pedidu hosi PDHJ, mas la ko'alia fiskalizasaun konkreta. PDHJ husu para atu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun ba norma balu ne'ebé ke estatutu iha polísia nian. Ne'ebé ke hatama tiha ona, i tribunál halo destruisaun prosesu ba juís, i juís hetan prosesu, i notifika ona Ministériu Públiku atu fó sira-nia paresér tuir buat ne'ebé ke hatete. Depois Ministériu Públiku pronunsia tiha, maka tribunál sei deside. Mas kona-ba razaun i desizaun atu sai husi ne'e, ha'u labele divulga buat ne'e, tanba hanesan sempre dehan katak, uma vez prosesu pendente Tribunál Rekursu, Prezidente Tribunál Rekursu ou juís labele pronunsia kona-ba méritu. Mezmu ke Prezidente Tribunál, mas ha'u mós hanesan juís, entaun, komu ita-boot sira presiza hatene katak iha Tribunál Rekursu, iha matéria konstitusionál, funsiona plenária. Signifika katak juís sira hotu Tribunál Rekursu tama hotu kedas. La hanesan uluk koletivu, agora plenária. Ne'ebé sempre iha impedimentu para atu pronunsia buat sira ne'ebé ke pendente ne'e iha públiku. Prezidente, prosesu ba ida kazu Bernardo ne'ebé mate iha sela ne'e, no mós ba ida prosesu ba ida kazu Roman Aisian. Se prosesu ne'e agora sei investigasaun, ita-boot sira husu ba ha'u, agora ne'e kompeténsia Ministériu Públiku nian, ne'ebé ke fó tiha ona ba polísia sira para atu pronunsia kona-ba buat ne'e. Uma vez prosesu ne'e seidauk to'o tribunál, halo tiha tiha. Ya, ita la hatene. To'o agora seidauk to'o tribunál, agora ha'u labele hatete. Entaun, kuandu iha tribunál, ita bele hatete katak ne'e. Pelumenus prosesu la'o to'o ne'ebé. Mas to'o agora seidauk to'o tribunál. Prezidente, oinsá ho auditóriu ba iha ikus. Ya. Auditóriu ba iha. Tá bem. Ha'u hanoin auditoria ne'e, ita-boot sira, Câmara de Contas halo auditoria ne'e, pelumenus prosesu 60 ona karik. 60 ona karik durante Câmara de Contas ezerse nia funsaun. I klaru ke ita-boot sira divulga buat balu de'it, buat balu ne'ebé ke la divulga, mezmu ke publika iha website Câmara de Contas nian rasik. Entaun, saida mak ha'u bele hatete ba ita-boot sira katak auditoria ba ZEESM ne'e halo dala rua ona. I ida últimu ne'e, ami aprova iha outubru ou novembru 2021. Tinan ida dua liu tiha ona. Aprova tiha ona, i inklui mós matéria ne'ebé ita-boot konsidera ne'e, aprova tiha ona. Kona-ba ró ne'e, agora. Ne'e servisu ne'ebé ke Câmara de Contas lei fó kompeténsia ba nia atu halo. I halo hotu ona. Agora, nia atu la'o halo nusá ba oin ne'e, la'ós kompeténsia Câmara de Contas ona, ne'e instituisaun sira seluk ne'ebé ke nia kompeténsia ba haree ida-ne'e. Depois kuandu ba nia haree tiha, ba fali tribunál, tribunál sei haree, mas uma vez nia iha ne'ebá ona, tribunál, regra i lei la permite para tribunál ba husu tuir fali. Ami-nia auditoria ne'e to'o hanesan ne'e ona. Ami halo tiha ona, mas agora ita-boot sira halo nusá ona, to'o iha ne'ebé ona, ne'e lei la permite. Tanba ne'e maka Câmara de Contas ezerse nia kompeténsia ona, i rekomenda buat lubuk buat iha ne'ebá, atu la'o halo nusá ne'e, konforme kompeténsia entidade sira seluk ne'ebé ke lei fó kompeténsia atu halo. Ami labele ba obriga buat ida, uma vez ke ami aprova tiha ona. Infrasaun iha auditoria. Ita-boot sira mós labele husu de'it, iha tempu karik ita-boot sira haree mós be relatóriu ne'e. Relatóriu ita publikadu iha públiku, dokumentu públiku. Ita-boot sira lee iha be auditoria sira-ne'e, tanba la'ós sira-ne'e. Por ita-boot sira mós bele haree uitoan. Lae, ita-boot sira husu buat ne'ebé ke ha'u bele, aprova tiha 2021, ha'u bele esplika buat balu ne'ebé ke sira, iha rekomendasaun lubuk ida iha ne'ebá. Foin daudauk ne'e ita husu kumprimentu husi rekomendasaun sira balu, governu hato'o relatóriu balu mai ona, ita haree. Sira ha'u labele komentar sobre ne'ebé ke ha'u rasik nunka aprova tiha. Ikus, ikus. Kazu? Kazu sira ita buat, ne'ebé ko ne'e, kuaze atu ha'u, kazu sira ne'ebé ke iha kona nia iha hela prosesu investigasaun, ita buat sira hatene segredu justisa ida-ne'e. Ita la rona ita buat sira, segredu justisa, segredu justisa. Entaun ita buat sira labele ko'alia ne'e lei. Uma vez nia sai lei ona, ita buat sira ho ha'u ita sei kumpre. Ne'e, sira, depois segundu nia iha prosesu investigasaun. Agora, ha'u hatete uluk buat ne'ebé ke iha ne'ebá la, nia sekitar hatene, entaun ha'u hatete uluk katak ne'e, não pode. Ne'e, ita buat sira koloka kestaun ne'e ba ema ne'ebé ke, ou entidade ne'ebé ke kompetente ba ne'e. Labele tau fali mai ha'u para, sabe, se ha'u la hatene han karik, ha'u hadau fali ema servisu. Labele. Konstituisaun ho lei estabelese klaramente halo nu'usá maka kada órgaun ou entidade Estadu ne'e ida-idak halo nia servisu. Ita labele, tanba ita-nia arrogánsia ou egoísta pesoál ou ita dehan katak lae, ida-ne'e halo servisu. Tanba ida-ne'e halo servisu la di'ak, ha'u mak halo di'ak liu, labele. Ne'e, se ita hanoin hanesan ne'e, ita labele nunka ba oin. Ita ko'alia atu hanoin lori Estadu ba oin ne'e, ita sira hanoin, lae, ida-ne'e ita-boot nia servisu, ita-boot nia sira halo, ita-boot mak ko'alia, ita-boot mak halo, ita-boot haree, ida-ne'e ha'u-nian halo, ita-boot labele mai tama tan ha'u-nian, ha'u labele tama ba ita-boot nian. Ida-ne'e mak ita-boot ko'alia Estadu ba oin, ne'e ka? Oke. Ya, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika husu para bele servisu la'o ba oin nafatin, ho difikuldade mak iha, bele la'o oin nafatin. Husu mós kona-ba hira juís sira, kona-ba hira férias hotu karik, fila fali mai ne'e, ho kakutak ne'e maliu, fresku, bele halo servisu ne'ebé ke di'ak liu. Ida-ne'e mak mensajen ne'ebé ke Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hato'o. Obrigadu barak. Com licença.